Assalamualaikum Paternity. Jangan lupo like dan subscribe channel Nagari Kito, YPTC Media. Wassalam. Ya, urang kini lah banyak barogen. Kalau si E, penyesuaian, PD apo, putih ni. PD baju putih ni. Sirina, Singayang tu putih ni. TK dengan partai tu putih ni. Kini lah banyak urang padonyo, ado lo rombongan dari Bintau, ado lo rombongan dari Singkarak, ambo kana. Jadi memori dia hilang, kalau lagu-lagu lamo lah. Memori. Sila sama. Alasan doang kan? Abang bawa. Ini rumah dia. Kalau laki rampung nan Itu kita kira. Saya kan tak pernah. Ya. Pandai-pandai saja nanti. Ambiak suasana lua, kan? Iyo. Kalau yang rancak-rancak nan ambiak tu. Kalau apak awak ancaan, Pak. Kalau ndak awak ancaan, apak bahayo awak. Sendal-sendal tu bahayo urang ko. Kok panglima tu nan juo, wah. Urang lapau tu masuak. Ndak. Ayah masuak, awak. Eh, masuak lah. Eh, ndak masuak. Iyo. Ndak ado lo seni no tu. Ha? Iyo. Ndak ado seni no. Ndak. Ndak baa ndak masuak urang lapau tu. Jadi ko batanyo urang, urang lapau nyo mah ko. Paling ingin tahu urang lapau datang siko. Bintang tigo urang lapau nyo. Nan bintang ampek kan ka disorot nah. Nampaknyo tu kartu tu gin lah. Iyo. Foto-foto jenderal tagak, ya, Bang? Iyo. Pas ambiak sampiang tu, Bang, nampak, oh, ambiak panjang tu kan, kan nampak lo tu pas. Nanti dipotong tu. Ah, iyo. Iko sono berarti, Piadi ya. Kalau nonton deh, no. Iya. Santan ko urang teh, santan jo santan. Iyo, no kan santan Piadi anu dulu. Si urang. Oh, si anu ndak. Oh, santan kan bisa diantaan dari Cina kan. Kalau si anu kan ndak. Kalau si Piadi kan ndak. Piadi kan ndak. Ndak, Piadi kan ndak bisa diantaan. Si santan anu mah, Piadi. Yo, anu, yo, banyak namo, anu, si Piadi, Piadi, santan.